Anyang laki din! Kita mo na naglutluton ni Pasita. Agas asukan, di kusina da. Ay katanya pala ter aramidem ngay. Intan na ijay balay da. Karugrugi na pailang ang nagluto. Apay ngamin ay ang apurado ka. Mabisinak nga rudan. Madama pailang agimurmuri itinatang dayjay. Ay nga maguray ka man. Anya nga tatira sunta. Tapno saan na amadlaw ang mapantalaang makipangan ni Jay. Ay kat, agpanunod ka mo na. Siyak manan, di pagpanunutam. Ay masaduta ko nga agpanunod. Agburbura ka dahil ito'y lauya ba kay? Mabisina nga rudel lakay. Aguray man tara, manak man. Gusto mo lang ti asin na. Ramon! Nanay. Ay, Ramon, adda ni Antim. Kadwa na ni Uncle mo apepe. ay una yan. Yak pala nag-igop dahil ti digo aramanak ko ma. Adda mo ni antay. Kita mo't ani uncle mo. Nay, agpilay-pilay mo ni anggal. Nananaw, antay. Naan-ano ka kanaw? Ay ikuha. Kala at maglatan na si Makito sa kakanakan. Marigata na ka magna. Isuasaan ang makapagtrabaho ni uncle mo. Kasano kuma makapagtrabaho kat pilay mo tan. Ay kat mangang kayo dito yun Isagana kong timakan. Ay katun apasita. Mabisin kami matan kini uncle mo. Ay, kanayon na timing ti panagumumayo antay. Agtala ka man si Karamon. Agsakit lang nga rudin tisakan ni Uncle mo. Iso anas kan ama asikaso anasayaan. Kit idikal man na pangal daw. Anya man ti sakit na angkalay. Migraine sa. Mayat at talaga ti timing yung umaya. Anggal, antay. Nabsugmut lang at ada angkal kan antay. Nabsog da siguro Takalpasan ananganda, nagawiddan. Kalpasan anangan ni angkal, limpyo mo ti panagnanan. Saan mo ti napilay? Amangan numabisin laang, iso akas jay agpilay-pilay. Idi kalman, imay daman ang nakipanganay. Apay aya, katbay nga umay da makipangan. Unang marwamdan sa amot din bakay. Ay nalakay, kabagyam da kita. An-anusan ta apakanan idaa. Awan parikot, iti dahi tapan nakipangan bakay. Saan kumatilay pampambarda Mabainda siguro Sigurado, umay damanin na kita yung bigat. Inaldaw na mo laki din nga umay makipangan. Ay nalakay, saan mo ka di nga imot timakan? Bayam nga umayda. Total, ado umot timakan dito'y balay. Unak man sweldo tayo ita paray. Ay na pare, delay ka na ti sweldo tayo ita. Anya? Apay nga delay. Saan kanupay nga min anay pirmaan di payroll tayo? Unay mo daytan. Sapi kasapulak ita ti kwarta. Sino kumangay ti saan nga agkasapulan iti kwarta? Ay, tapay mo't dili ti sweldo tayo. Nagado ti agreklamo yung opisina. Ay, pimanaw ako na. Taamok tumot lang nga awan ti mapasamak oray agreklamo ka. Ay, mapangkukumaalaan na nita ti sweldo. Ay, kit mapangkalata pare. Ay, siyak. Mapanak kitin agtrabaho. Agtipid tayo itabakay. Agtipid, ay nalakay. Kano kasta una yun ti panagtipid tayo. Nasaya may, tanay, awan pa'y sweldo may. Anya, kasanon ngay dagiti babayadan. Maputdan tayon iti kuryente. Dilig ka nung ti sweldo may tabulan. Tidagas na, ang mga nuura intun sumaron abulan. Madiliman ay. Unay matday tang opisina yun. Apay ngay kano Adelaide. Ay, ano san tayo pailangan at agsida iti bulbulong ni Tarubayan. Wanan agsida tayo manen iti ugot ti sayute. Nya pa yung ngay. Sapay ni mina amin ang agagatangan. Jay kalakaan pailangan bagas ti katangan.
At gatang iti kalakaan abagas. Utangam no isaw bakit? Ay, jak po makayat ti agutang. Takababain. Ay ket awan maaramidan Ala, mapan ka pa ilang agutang. Bakit? Nakaluto nga tan ni Pasita. Ay, jak amo Saan pa himod nga asok jay kusina da? Ne. Apay ngay. Ni Pasita mo't jay magmag na. Ay, sa dino nga tati papanan na. Ay mapan siguro gumatang iti si Daenda nga iluto na. Ay, mabait lang. Inakman damagan. Ay kuwa bakit? Saan mo mo't angay padpadlaw mapantantumanen makipangan? Wan, amok ti aramidak. Anyan tuman nga tan ayati ipambarko na sakit inton madamdama. Pasita, anya da ito napan mo ginatang. Napanak imutang iti may sa akilo abagas di ta kantina ante. Anya, imutang ka. Apay, awan igatang maun. Delayed ka nung nga rod ti sweldo nila kay ko ante. Kat, umanay nga rod day taakanan tayo. Anya, kanan tayo? Umay kayo manan makipangankin ni Angkal ante? Ay na, kasanumot nga men. Saan pa ilang nga makapagtrabaho ni uncle mo? Kaputa na sakit pa ilang jay... Kwa? Ano tinasakit na ya? Aywan, jay ima na. Kasta ka di? Ay, nagadumot asakit ni Angkal. Oo nga rod, di mo laging bagan. Idi na minsan nga aldaw, simro ti migraine na. Ay kat kapapanunot na Idi manen na minsan, nagpilay-pilay. Jay rayuma na. Kasi si Dana nga men iti balatong. Ita, jay ima naman na tinasakit. Jay ka di akin kan nawan, wano akin kan nigid nga ima na tinasakit, ante. Ay na, inayado mo timangan alakay. Subo ka matla asubang. Ay, mabisinak nga raw. Kat no nasakit ti imam ako nam. Ay, uwan kaya man niya. Ala, mangan kayo laang uncle, auntie. Uray inutang ko laang daytoy bagas. Mangan tayo lata. Uray dayto si Dain. Inutang na mo't lang. 1 week to pay daytoy akar ni ti baboy. Ay kat husto na ano nabsukan. Agawitan iji balay ta iji kan nga agpalpa. Ay, kwa. Anya nga agawin na sa sawambag. Kat, anya pa'y ayati kayat mo nga aramidan. Ay, kwa, makakape at kahit. Ay, Pasita balasang kaw. Adda kape kan asukar yaw. Ay, adda uncle. Ay, naibusan di kape. Ali, tilnugan yun itinapudot adanom di pangikabkabilan mi. Tapno makapagkape kayo. Ay, unay ka arigat tayo na ita bakit? Dili mo nga minti sweldom lakay. Agrigat tayo at talaga Ang rugi na pa'y laang daytoy. Ay, awan latta. Delayed latta ti sweldo tayo. Ay, unay mo daytan. Dandan di kuryente may, no saan kami ang makabayad ita paray? Da kayo laeng aya. Da kami, idi pa'y napalabas alawas a pinutod dati kuryente may. Aya, Wen pare, di mo ka di madlaw a nagngisit ti abot ti agong ko no sumira ka kiti trabaho. Gapu iti asok ti digas asilaw may iti rabi ay, saan magkumamapasamak dayta kada kami Ay naapo aya, nagrigat ti delay ti sweldo na pare. Ay, mapanta ko mamakipangsabi ije balay daramawn. Aniya, napan ka lang nga rod nakipangaldaw. Mapan ka pa'y laang makipangan ni Tarabi Ay, kawan ay aguray ka man bagay. Apay ngay, anagsipngat mat ije balay daramawn. Uwan nga agpaiso. Itay pa'y anadlaw ko na ita.
Nay, napundi nga ta amin asilaw da. Naputdandan siguro iti kuryente. Saan da ngamin ang nakabayad ka? No kasta awan na talaga ti kwartada a pagbayad da. Ita, mapangkapay lang makipangan. Ay sadan, kasi damag. Saan tan ang makipangan iti balay da? Agbirok tan sa iti sabali a pakipanganan ta. Ay isa dinungay. Ay kat nagadumot ita kabagyan. Sa bagay, amin nakaruba ta dito'y alugar. Kat kabagyan tayo. Kabagyan mat. Wag, ay tinasayat baka papuskulin tan ati rupa ta. Ay kat sigud ba't anapuskol ti rupa ta? Ay, mayat ti makipangpagan. Awan ti gastos. Saan ka pa'y amabannog nga agluto? Apay ang nagsip nga dito'y balay, bakal? Kunak nga rod ka, pinutid dan ti kuryente tayo. Gaputa saan tayo ang nakabayad. Anya, pinutid dan adagos? Kunak man no, inton lunis da payapod day. Pinutid da nga rodan. Kasanuwa nga ang makabuya ti boxing no kastoy ang naputid din ti kurintay. Agsilaw tayon iti digas. Ay, jak kayat. Apay awan las sa balay, napamuspusan, na mapanunumaw. Ne, apay adi mo kayat ngay. Ngumisi nga rod ati abot ti agong ko. Ay nasaan ka man ang nakarikreklamo. Kano ko nam nga idiubing kayo. Digaas ti silaw yo. Idi day ta aging ka di ita. Lakayana ko, kastapay laang man. Gusto mo tin Anya ngay nga rod ti maaramidan tayo. Ay, yak kabailanan tagrigat pay. Iso nga ron nga agtrab-trabaho, tap no saan tayo nga agrigat. Sumaro no, Jedanong. Daytan, awanin saan no ta makadigos ngay. Ay, tinalaka amagatang ita dito'y palingki. Nagnina mo't amin ultimo na natin. Nagningina da amin Pasita? Ay, sika magayam. Ay nadyak amo no agkasinsinta. Wano anya tinagkabagyan ta. Adayo, saan tang agkabagyan? Kasta ka de? Bagbagaman mat da angkel mo kini antim? Asino nga uncle kan ante? Asino pa'y kuma, no saan adatata ni store, kinina na Mirna. Ay, apay, anya tinaramid da. Kadno ka na yun da nga umay makipangan ijay balay. Anya, ijay balay yu itan, tipakipangpanganan da. Nang rugi pa'y di napalabas alawas. Inaldaw damot nga umay ijay balay. Ay, nakababain pa'y kit din. Paspasagidan mi ida. Ngam saan dalat ta amakadlaw. Ijay dan samot balayo amakipangpangan idi. Ta isumot ti istoryada. Wan, ijay da balay mi amakipangpangan ide. Ita, imakardan ijay balayo. Gaputa awan tinaimas ama ipasidami kadakwada. Hay, anya laki din. Ayaban nyo ida ijay balayo. Total, kabagyan nyo mat. Agpugrot kami matan. Gaputa ka na ayon da nga ijay balay nga umay makipangan. Ala, bayam, taibagakin nila kay ko. Amom lakay, ti ibagbaga dagiti tattao dito lugar tayo. Ada angkel ken antem ket puskol rupa kanong. Anya, ni uncle ko ni store kan antik Mirna. Apay, ada ka di pa'y sabali akabagyam apuskol rupa. Una yan, nagsakitin na dang ganda ita. Puskul pa ngay bagbagam man. Kano kastamot ti awag da kadakwada. Anya nga ti rumbang arami kadagita akabagya nga ta. Kasaritam ida Laan? Tulungam ida. Yak to pa'y matulungan to ibagik no arigay. Si kalaangan ti makatulong kadakwada, lakay. Si kaano kayat mong agnanayon nga awagan da ida iti puskol rupa. Puskol rupa laeng saan mo tamaksayan ti kinataok do awagan da kiti puskol rupa. Kwa, kababain samot no awagan data iti kasta, lakay. Saan na nakababain? Apay kuma nakababain?
Kasla saan na nasayat adenggan. Ay, mayat. Poskol rupa. Oh, mayat adenggan ako naman. Angkol! Nay. Anday! Na. Ikaw nakamot day jay lakay. Nay. Ninsabit ramon nga paiso ta. Wan, isaw. Umaya man, Angkol! Anday! Mala, ingkalukatan jari daw. Ala, mabit lang. Si Kaamot Gayam Ramon, nakapasyar ka man. Ni Angkol nga, Anday. Ay, adak, ditaw, nakailadak. Kaya't kakasarita, Angkol. Tapay, nakabasol kami sa amutan, kadakan. Kuwang Angkol. Isardeng yun, ti mapan makipangpangan ka dagiti santayo mo takab kabagyan. Kababay nang Angkol. Sikan tumot nga min lakay. Unakmat kan ka nga isardeng, tanti mapan makipangpangan. Apay, aya. Ibagbaga dagiti tattao, aposkol ropa kayo kanaw. Ne, May ramraman na kakabagyan nyo. Apay nga mina makipangang kayo. Agtrabaho kayo magamin Ni Uncle mo tiyong tam, ta isuti sa dot. apay sakman iti nakitam. Angkal, adda mo ti daga, amabalin mo amulaan. Pag tinulungan nyo na, kanyantay. Ay, bakit? Anya nga iti makunam iti singasing ni Ramon. Idi pa'y laang nga ibagbagak laytakan ka. Nga mas kayat mamot nga men, ti mapan makipangpangan. Ikang kayo tigastusin yung agmula, Angkal. Antay, umutang ako, no iso. Nula nga da pangarugyan nyo. Nakababain sa ngagpaiso bakit makipangpangan talangan. Talaga anak ka babain. Anya laki din na kinasadot dahi tanaya, Angkal. Diyak kaya tayo nga da may baga nagiti tattao ka na kayo. Iso nga isardeng yaw, ti panagbalin nyo aposkul rupa. Angkal, antay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sige lang! Aginom tayo. Siyak di makamoy tarabi. Kunak kata kayo, ado ti kwarta ni Kibe, kakatwa. Gasusweldok! No kwarta, sana problema. At naman yan, jay, nalaingag po ka, bakit? Hindi na natasing na dyan. Naglako-lako iti balot, amin na lang. Ayabam. Nanatasing! Hoy, nana! Gumatang kayo ka di iti balaw. Wan, umasinag ka rito eh. Sa matang kami. Hanggang ba siya? Gawatan mo na. Ay, damo la buwan naman ukaw. Iruar mo amin na tala akong tagatangak. Amen. Apa, hindi mo nangagayat yung baga ni engineer. Amin alakom, kunana, gulpin na. Ay, nagsaya atin no kasta. Ay, saan akong ama pa nagisursor di abagatan. Kanan mi pa amin, so ami bayadan. Iso nga kuray ka. Agtugaw ka dita igit. Manang, rabiin, awan pa'y ni nanang. Ayun nga ron, madanagan akon. Saan man amarabrabyan akastol? Masapsapa nga agaw awid dayjay. Uray no saan ang makalako iti balot alako na. Punak tumit ngamin asaanin nga aglako iti banot. Ipilit naman. Ikakmot iti kwarta na. Ang mapanlatamot aglako. Ni, isun sa daytan. Ison sa nga agpaiso. Ang apay nga itawan mo't jay basket na. Nanang, apay nga kayo lang si Mangpat. Ayan di basket yo. Ay, nagadumagayam tinagluloko dito'y lugar tayo. Awan mo't ti amok ang naluloko dito'y lugar tayo. Ni, inan-ano da kayo, nanang? Ayan di naglakwan nyo. Dayto'y la duagasaw tinaglakwak. Duagasaw? Kano na puno di basket yu itilako yu itay abalot. Day tala ang tinaglakwan nyo.
Iso nga raw, ako nak nga ado, tinaloko dito'y lugar tayaw. Takalpasan akin nanda jay lako kabalot. Dahito'y ladwaga sa timbayad da. Anya? Asino dagi jay nanang? Lukwon dati bakit nga agsapsapol? Pati jay basket kaw, inalada. Ay, naglalastog dagitan. Iso anarabianak, ta pinagururay dak. Idi na ibus dakin nan, sadak binayadan. Anya? Asino dagi jay? Nangagkumot a Kevin tinagan jay kaduada. Engineer ka na. Engineer pay, kasta ti aramid na iti bakit akas kada kayo? Saan ang mabalinday tang nga inaramid dakan ka? Talaga asan ang mabalin? Ay na, baybay anyaw. Lalaki dagijay. Anya nga'y tigaway yu ka dagijay kat nagtatayag da. Ay, di dala mabayin alokwan dati bakit? Tuntunag day ta nga Engineer Kevin nanang. Bayam, siyak ti mang tunton. Sungbatan dati naramid dakin ni nanang. Sa bagay, uray babae ka, nga maskulado ka mo't. Ado alalaki ti mabutengken ka. Ay, dumano gak no makaungatak. Sige, straightem idamanang. Nang runa day jing engineer. Manong, madama ka ngaglininis. Wan ma'am, talunis ita. Naskin nga agdinisak ita aglawlaw ti eskwilaan. Amok nga ado dagiti gagayem yo itirwar. Ay, ato ma'am. Ado ti ka magiyak dita. Apay ma'am, Adda ka di mo yung agnagan iti Engineer Kevin? Engineer Kevin. Ay, awan ma'am. Sigurado kayo? Bayantahan na magag nagiti gagayem kin kakabagyak. Apaya birbiro ko nyo da dya tao ma'am. Adda basol na kininanang ko. Wanted dayjay a tao. Ay, delikado nga raw. Nanang, apay aya atangad-tangadin nyo dagitalako da basket dito'y palingke. Gumatangak nga road. Jay kadakkelan. Damagak no sagmamanaw. Apay, anwan nyo ti basket. Ay kat agla ko akmanon iti balot. Ay nananang, linuko da kayo lang arudan. Agla ko kayo pailaang. Naminsan laeng mat anapasamak dayjay. Kun adda talaga dagiti naluluko at tattaw. Nanang, ikanda kayo laangan iti kwartayo. Mano ayati kayat yun? Kabailak pa'y tagtrabahaw. Kayat ko pa'y taglako-lakaw. Di yu ay amaw at ipanaglaklakok iti balot ti pinangbiag ko kada kaya. Ha? Wan, ang mumi dayta. Saan ka ngagbalin a nurse? Kan saan mo't ngagbalin a maestra ni Manang Maw? No saanak a naglaklakaw iti balaw. Isungarod asumardeng kayon nga aglapo. Tanakalpas kami mutnan, nanang. Mabalinda kayon nga ikan iti kwartayo. Ay agtal na ka man si Kasila. Nagmayat to pa'y taglako anak ka. Makitak dagiti ko kubaray. Kan padpadaanan dak akalayon dagiti sukay. Ay nananang, talaga saan kayo ang maanawa? Damagam man kiday jay aglaklakaw. No sagmamano da ito'y kadakkelan abas kay tagatangag. Pare! Uy! Sigamot ganda ta, pare Kevin. Lugan mo day ta? Abay, di ka mamati ka balak ti gumatang iti kasto alugan, ha? Saan mo takas na, apo engineer? Ayaban ba kiti paparkada? Agsat tayo manan. Yes, siguro na pag-iinuman tayo. Wala. No kayat yo, ije adu ti chicks. Oh, Nagpipintas da pa ko naman, engineer. adu da kang aglamas. Ken kayat ko silibraran. Taadda kanya ko, hindi nabayagan ngayon arapap ko alugan. Kasta ka day. Ay, guwapo talaga na ito yung lugan mo, pare. Ay, apo engineer. Oy, I shall return, ha? Mapanaklag time out. What? Sige, engineer. Apay nga awan manan ni nanang. Ay, napanmanin naglako iti balut manang. Manan?
Lap-lap-dak nga rod ngam inong tanak mo't. Ay, nagtangkan talaga ti ulo na. Piyesta ka nung amin ita. Iso asigurado nga ado ti malakwan na. Kat, kasano nulukwan damanan? Day tamot ti bagbagakan kwa na. Ngam nagpilit matlat na. Sapay jak mabiro kan day ta ibagbagada nga Engineer Kevin. Wen nga rod. Ngam siya. Biro kak no asino day jay nga Engineer Kevin. Lumalpas tayo nga, ginom. Mapantayo ijay piyestan. Ituloy tayo tiya, ginom. Nanggagyaw ka katwa. Barugaya ma. Abay, dan GF mo, engineer. Agbirbiro ka. Ada ka di may rekomendayo? Balaw! Ne. Balaw! Engineer, ada mo na dyan, bakit nga glakla ko iti balot? Balaw! Ay ba nyo? Gulpian tayo manantil na ako na. Nana, umay ka, gumatang kami. Bayadan nyo nga rod mo't itinasaya at Abay, kurang tin bayad medical man. Talaga akurang kung saan nyo nga insublay dya basket ka. Ayun gayam. Saan miya na isubling? Ay, naibulang kung saan hindi nagawit ah. Nana, irwar mo amin yan na kita, lako mabalot. Bayadan me. Kanya kita, danag yun. Amam, da ito'y bus may nana. Engineer na ito eh. Ato ti kwarta na. Makitam na ito nakaparada alugan, di tayo igid. Lugan na dayta. Lugan ko. Kabalak ti matang iti kasta kang inat lugan. Dayta kintin balot mo ti jak bayadan. Manula dayta nga. May mesa basket. Kasano nga nabarda kami na. Nakadumugan ng iti kakadwa. Nasken abayadan nyo amay, jekin na nyo abalot, alakaw. Kita ka kano na bate akwartak. Sanak nga agaway, no saan nyo abayadan amin, dagitikin na niya. Bedak. Kanya ka. Danag mo na bakbagatan. Para engineer, ada ka di problema. Ito yung ngarot bakit? Di na kaya na gawin. Sana mabayadan dyan. Lako na kanwa balot. Nana, ada pagbayad ni engineer. Kita ngarot ti pita ka kanwa dapay kwarta. Ada, mawanan kaya mo iti kwarta, engineer. Kita man, dapay. Sila ba mi ti cellphone ba? Nasip ngut gaminan kahit. Ada ita. Nasilawa kon. Purun samot resibo iti nabati di tapitakam mapo engineer. Ay sus, awanan ti kwarta ka. Ni. Awanay. Nagusa talagan pare. Kasano dito, nana? Anya ti naganan dito. Bakit pare? Nana Taseng, pare. Makan na. Nakasulangan, nana tasing. Utangan mi ti kinan niya balot wit. Bayadan na bigat wit. Ay, nagluloko kayo, kinanyaw saan nyo abayadan. Utang nga road, nana. Ay, sana mabalay. Anya ko mati, mabalin mo nga ramidan no di ka magbayad. Ipapulis na kami. Aba, di mama mo nga ado ti kagayam ko pulis. Nagado. Ala, nana Taseng. Nagsublikan doon, inton bigat. Di kasi mo lang oras. Nagbayad ni Engineer Kevin. Ha? Ipulong kayo kadagiti ang nakaw. Ne. Anya ka na? Ipulong na takano kadagiti anak na pare. Kuno, puro babae dagiti anak na dahil tabay. Jak kabutang dagiti anak na. Pulis tubay ka, jak kabutang. Dagitan to gitin anak na. Ay, pa nakiti dito ya. Ne. Nagawid din pare. Ay, kasi mo tabakit. Pare, makatuturo ka ko. Agawid ako na. Kapalam iti maniho ya pare. Kanina bardakan. Simple, easy. Engineer, jaketa mo di ag-drive. Sa bagay magkili ah. Agsubling ata dyan, bakit? Kadwa na dagiti anak na. Kabausan na dyan, bakit pare? Nalipatan ng tinapasamak. Anya? Linoko da ka manen? Wen nga raw da nakaw. Nakarkaro itan, ta saan da binayadan jay lakaw. Pati ka barbaro a basket kaw, inalada.
Makadandano ka kung kastoy lang. Di ading mo asila ngay. Napaano nag-duty di ospital Sa nabalay, dusaan ni Apo Diyos dagita naluluko at tao. Sapula ka talaga dayjay Kevin. Nagkita kami. Ipakat ko kankwan at ikinalaing ko adumanog. Sige, agkakarira tayo. Makita man na sinong tinalay niya. Try. Kumamat kayo! Naglukong ka. Puburtikan na kita. Apoy naungon na ito. Ayaw buhay ka na. Kamasabat ko. Abas! Aw, apay ni mawag ni ading mo asila. Ay ayaban na kay ospital. Ada ka no pasyente da na aksidente nga agnagan iti Engineer Kevin. Ang mga no isuday dyan ang loko kanya. Mapanta nga tana nang. Inta kitaan. Ikakman ti pagnakman na dayjay a tao. Sige nanang, bigbigan nyo anaimbag. No iso da ito'y jay engineer nga ibagbagayo. Na, limlim tagmat ti bibig kan mata na. Ang wag, iso da itayin ang loko kanyak nga engineer, anak ka. Ala, aglesi kayo dita. Ni, anya ti aramida manang. Ibalis ko ti inaramid na kininanang. Sino kaya? Apay nakalayat kanyak ti danog mo. Mabigbig mo, daytoy abakat. Jaglakla ko iti balot. Isuday ta. Kaasi lang arudan nga aglaklako iti balot. Bakit pay? Ang anya ti inaramid yo. Kalpasan akin na nyo, saan nyo abinayadan? Anya ti makunam? Manang, nanang, rumor kayo pa'y dito'y silad na. Tao may madamdama dagiti doktor. Ibalis mi ti inaramid mo kininanang mi. Agsobli kami. Da kayo ti anak na. Wan, siyak ni Sheila. Narsak iti da ito'y nangitarayandakan ka nga ospital. Kat nimat manang ko, teacher, kan nalaing adumanog day jay. Nagpintas ka mo ton, miss. Nurse. Nuamukla ko mga danak na akaskan ka. Diyak pulos inaramid ti kasjay. Agpaimbag ka kiti, taidarumda ka iti inaramid mo kininanang mi. Daramdak? Dosandak? Aklo na kabasol ko ng pangasim. Tapalumusan nak nga agayat kan ka. Kastoy gayam tirik na ti agayat. Kalpasan alinuklokom ni nanang mi? Umay ka dito'y balay mi? Umay ka no. Saan asikati ka sarsaritak? Daytoy lastog nga engineer. Umayak agaram sila. Sheila, apay kayat mo daytoy alastog nga awan modo na nga engineer? Ni manangin aya. Anya laki din na ti puso na agayat. Nanang, nakasagana nga aglako iti balon! Tapno panagnagak tinapudnong ayat ko kani sila nga nakyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Anyat kayat yo, tatang, sopas? Jak kayak, Kayat yo ti pansit? jak kayak, pinang, Kayat yo ti aros kaldaw? jak kayak, Kayat yo, taag pagatangak iti naimas asidaan yaw? Bulalo, tapno napigsa kayaw? jak kayak, pinang, Anya nga ro ti kayat yo, tatang?
Kaya't ko ti asawa. Anya? Makaas-asawa akon, anak ko. At tuyan ti kanam, tatang. Mangan kan, tapno daras kang agimbag. Jak kayat. Anya ti diyo kayat, tatang. Jak kayat ti mangan. Agkapsot kayo, ano diyo kayat ti mangan. Nagalas ti ugali yo. Anya lakit din ni tatang aya. No nagalas ti ugali mi, saan da kan nga umay ikan iti kanam. Matayak la ko man. Anya man hindi tang ibagbagayo, tatang. Awan mutlat sir-serbik ngagbibiyag. Anya't pagkaskastaan nyo, aya. Ayawan rik nayo, anak ko. Day talabag bagiyo ti pampanunutan yo. Tatang, Lapdak Santiago ngestap no maong kelakon. ibagayo nga rod no anya ti pagkaskastaan nyo. Kayat ko ti asawa. Anya? Kayat yu pa'y ti mga sawa? Nga uray laklakayan kayon, tatang? Wan, isa po landak iti asawa. Makas asawa ak. Anya lakit din ni tatang. Makas asawa mat gayam. Nagadupay lang artina. Pinang, sikaman ti makisarita kini tatang. Apay aya, Manong Peter. Kaya't napay mat gayam ti mga sawa. Isu agumurgura. Wen, ibagbaga na day ta. Ngamjak ikaskasaw. Kabaalan na pay laang aya ti mga sawa. Ken, hay na, isban na pa yung tisapin na. Anya rod ti aramidan ta. Kat di namat kayat ti mangan. Mangan tulat ta numabisin ni tatang. Saan tan apagparikutan day ta, Manong Peter? Ti pagsidda awak. Di mat laging bagan ni tatang. Mano na bulan ngagsaksakit. Manipod na itabon day dinanang. Nang rugi mo na nagsakit ni tatang. Agsakit nga tawan no agin sa sakit laang. Diyak mo agkakapsot mo tilangana. Nagginad ti garaw na. Nagbuntog ang alngalan na ti kanan na. Slow motion. Anya nga tano isa pulak iti asawaan na. Barang pumigsa. Anya, sakit lang ti ulo day ta, Manong Peter. Saanin akabaalan ni tatang ti mga sawa? Nga ta. Ay na, anya lakit din aya. Dandani di na payin may pangato ti sapin na, mga sawa pay laang. Kaasi laang di asawaan na no kas pangarigan, Manong Peter. Tatang, may katagdigos ka. Adan insaga na kapagdigos mo. Jak kayat. Malami nakpinang. Anya? Talon nga daw asaan kayo ang nagdigdigos. Tatalong aldaw. Makatawan ko maa. Anya lakit din ni tatang. Agpiluso po manin ako nak. Umay kayo kit din, tapno nabanglo kayo. Awan matlat sir-serbina. Ana banglo ak tawan mat asawa. Ay, anya lakit din ni tatang aya. Asawa man ti bagbagana. Kayat ko pa'y ngarot ti mga asawa. Agkakapsot kayo lang arutan. Mga sawa kayo pay laang. Anya ngarot ti kayat yo. Mangramasa kasta. Ay. Dakas day ta ibagbagayaw, tatang. Apay ko maamang ramas kayo nga. Kaya't makasasawa ngarod. Ay, di yun ipilit ti kayat yo. Ta saan yun akabaalan ti mga sawa? Sino tinangibagaan kabalan ti mga asawa? Siyak, tatang. Iti day tatawin yo, nagrakaya kayon. Saanin ang mabalain? Oho, tukak. Anya tukak? Agro-pro pa ka, tukak pinang. Ay, anya lakit din ni tatang. Ipilit na ti kayat na. Agsakitak latang arodan. Aging katag na nayon. Anya? Ay na, tatang. Amok nga awan sakit yo. Agin sa sakit kayo laeng, takayat yo pa'y ti mga sawa. Ay, talagang agsakitak. Agsakit yo, lokinton madamdama. Kataguri-gurak mo't inton bigat. Kasano ti panakaamoy yung agsakit ti ulo yo? Kan agurigor kayo inton bigat? Ibagak lang agsakitak, agad agsakitak kon. Ay, rumarak. Nana, papanan nyo ngay. Inak agsapol iti asawak. Tulungan kayo amag natatang. Di nakigaman. Kabalak ti magda. Ay, sus, tatang. Ay, ko. Naisalta kayo. Anay. Ay, di kay nga minagan-anan.
Apay nga ilutan ni tatang tipatong na. Anyat mapaspasamak, Pinang. Naisaltak ata ipilit na ngamin timagna nga oray marigata nan. Kabalan na ka di timagna. Ang mga nukong kunana lang nga naisaltak. Kasla di mo amuti ugali ni tatang. Ah, Nuan anawa, ad-addain namot nga aramiden. Kulang sa pansin ni tatang. anya? Nagpartak ba't nagnaitay anapan nag-CR? Kaslawan mo't saksakitin na. Anya lakit din ni tatang? Pambaritis at talaga. Talaga, mo't Pinang, ay ayan na launay ti bagbagi na. Ibagbaga na nga agsakit, nga oray saan mat. Agpampambarlaang ni tatang. Pare Karyas, addam amom abalo tinatay. Apay ngagsapsapol ka iti balo tinatay, pare Peter. Di mo kunain nga isukat mo ni bakit mo, pare. Sana na tati kayat ko asawan. Agsapsapol ni tatang ko iti asawaan na. Anya? Apaw, na yan day ta. Agsapol pa'y lang ni tata kator iti asawain na. Kitlak-lakayan lang aruday. Isungarot ti kayat na, barang agsubli ti gaganay-gayan na. Ireng-reng-reng na ti panangasawa na. Amukaw. Adda balo tinatay ijay daya, paray. Amamom ni Nana Estela. Wain, amok. Napay ayan ni Nana Estela. Duan abulan abalo tinatay. Ingka kasarita, bareng kayat na pa'y timaki asawa, paray. Apay asinarong karanak, Peter. Kaya't nakaday nga asawaan. Sana, Nana Estela. Sana siyak ti mga sawakan ka. Asinaw. Ni tatang ko, agsapsapol iti asawaan na. Ay, agpada kami gayam ngagsapsapol iti asawa. Ay, ala, ibagamkan kwa na, anak kasyaga na amaki asawa. May asim pa akaw. Tatang, adan ipaasawakan ka. Ayan na, Peter. Aday di balayda. No kayat mo, mapantay di balayda. Tayong kaasawaanan. Ay, mayat nga ta nga asawa. Agpada kayo ka nung agsapsapol iti asawa. Iso asigurado nga ginusto kayo. Mapantang arodan. Nana! Ay, nagtakder kayo matadagosan, tatang. Kunak man no agkakapsot kayo. Aha, nakunakan ka nga kakapsotak. Intan bayat anapudot pay. Anya napudot pa'y ngay bagpagayo. Ay, basta di mo ni kaskaso di bagak. Let's go. Nana Estela, iso ni tatang ko. Hi. Hello, Put. Ha? Ay, Peter. Adan samot bagbagtit na. Awan tatang. Ubing-ubing laang agsao. Umalsama ni tatang mo baraw. Ay, saan nga umal ni tatang ko, Nana Estela? Mababain laang. Tatang, agsao ka na. Ay, siyak ni Kator, Estrella. Anya? Katok ko nam. Ha? Kator tinakan ko, kunak. Ay, kunak no katok ka. Katurgayam tinagan mo. Kwa, imay kami, tagsapsapulak iti asawaet. Ngiyawid na ngarudang kataor. Nagparta kasi mong bata. Awan ka di ti agungat, nuyawid ka. Awan, iso nga ayawid na kaon kataor. Agdandatan kas agasawa. Asino day tabakot, Manong Peter? Adama dito'y balay. Kabarbaro ananang ta. Kaya't mo asawan? Iso day tati asawaan ni tatang? When ading ko, kita man ni tatang. Pimig sa idiaddan asawain na. Ngam kaslasan mat nga agdigdigos day tabakot. Pagkunamat, Pinang. Madlaw mo't itibuok na. Nagangrag. Masikaw? Anya, masikog asasawam dita, Pinang. Buyong nalaang dayta. Saan kat amasikaw? Ay, ayatan ka, Estrella. Kaya't ka nga'y kasar. Ay, ayatan kamut kataor. Kaya't kumut ipa ikalay sakin ka.
nagpintas ka. Ay na, nagtarkamat ka, tar. Ha? Apay ngayon parang mo lagi iti op-opat ang ipon mo. Dua iti baba, dua ba't iti ngato. Tas lang ipon ti rabbit Ayumay ka man kidi ka, tar. Ha? Anyat aramidan ta Estrella. Damang ko nga da dito ni nanang ko, kabsat. Asino ananang mo, kabsat? Ni nanang ko nga Estela. On, adda dito'y balay ni tatang ko. Anak na kagayam ni Nana Estela. Wen, anak-nak iti maikalima nga asawa na. Anya? Sakti buridek. Mabait man laang. Anya jay kinunam nga anak na ka, iti maikalima nga asawa na? Natay amin dagiti nakiasawaan ni nanang ko, kabsat. Tatang ko dyan na udian ang asawa kinkwana. Anya? Kastang agpaisaw, kabsat. Imayak, tanaamwak amaki asawa ka numanang. Ha? No talaga akayat ni tatang mo ni nanang ko, awan maaramida. Ngam tilaang maibagakit kastoy. Anya day takabsat, ibagam ko ma. Anay ko! Apay nga nagkagat ka. Ay, anay. Ay, lambing ko lang kan kaday, takator. Anya? Ay, daytoy pa iti kagat. Kas kamatla ason. Kasta nga may, hindi pa nagayat ko kin kakataur. Anya? Ay, ayatan kakataur. Iso akagatak pa iday taagong mo. Ay, anay ko. Kinagat mo ti agong ko. Naisinan san. Ay, nagyot kakataur. Ay, imbuto man kiti day taramay mo. Ha? Apay daytoy ramay ko. Basta, kayat ko lang nga igkamaan kataur. Adtoy ti ramay ko. Ay na, nagyot nagiti ramay mo. Anay! Anay! Kinagat mo ti ramay ko. Anay! Ay! Apay nga dagapuanan ti kagat di tatakyag mo, tatang. Basol mo daytoy, Peter. Basol mo. Anya basol ko, tatang. Di paasawam kanyak Apay ni Nana Estela. At damot puli na nga aso. Anya? Kasano kumaday ta? Ay, sa bali no aglambing ta kumagat. Anya? Ay, nagsakit dagiti takyag kwa kinagat na. Agraman agong ken ramay ko. Anya? Yahaw! Kataur! Agsubli ka dito'y silaid! Yahaw! Madjakon, isubli mo day ta nga aso. Ay, babae. Ay, jak kayatan ti mga sawa. Anya? Basta, ibabawi ko day ta babae. Agkagat mat. Ay, umaya kun kataur! Ay, saan? Di ka umas asidag. Darabis mo. Jak kayat ti marabis. Di kan kayat nga asawaan. Umanaw ka sa tanas. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Jay, Baraw, in ka man nagbalsig Tanay, awanin pagsungraw. Adupay matay mabalsig. Masadutak amang. Da kayon Anya, siyak ti pagbalsigam. Nagalaskan nga inanak, tasakpay nga amam ti pagbalsigam. Napigpigsa kayo mo lang misyan. Anya lagi din ti kastoy nga inanak Hay, apay akastoy tinagbali na putot ko. Apay asobra sa daw. Anya laki din ni tatang
Nagaduti sa una, Jo. Inkakit nagbalsigan, tawan pagsungrod tayaw. Masaduta nga raw. Ibaon ko langin ni Gurya, tayo sa tagbalsay. Masadot ka talaga. Hala, ha. Agtugtugaw ka lang aruday ni tagbalmalam. Just kika ngay nalak. Jason, adda kagayam diti paraangan anak kaidda dita indayon. Kayat ko ti mangga. Diti nagdadakkel unay a mangga Diti kasla kadadakkel ti papaya ti kadakkel na. Nakakita mo iti kasta mangga. Ija cindaan adu ijay. Aguyong, Jo. Adaki di mo mangga akas kadakkel ti papaya. Nakita nga rod ija cindaan. Masaduta ka mapan gumatang. Kinawan kwartak. Makapangpangana kon iti mangga. Sapay agtubugan tingiwat ko. Tamaim imagine ko tay mangga nagdadakkel nga isawsaw ko iti aramang. Nagimasan? Pumanaw ka man dito sa angok. Anyamot tan. Sipod nagkalay sata. Di nakpay na paramanan mo't iti kayat ko akanan. Nang runa pay nga rod ita taaginawa kon. Ato iwan naman. Makasinga kay di pa nagilad ka. Panawan na kong dito. Apay anak ko nestaropam, Gloria. Makapangpanganak ngamin iti mangga ang kasla kadadakkel ti papaya, tatang. Papaya? Adamat mulak a papaya di talikudan ti balay. Mangga, tatang. Saan a papaya? Ay, mangga. Diin ka dumawat kin ni Bakit Rimay. Adamat mula na mangga. Dayti nagdadakkel a mangga ti kayat ko, tatang. Dayti kasla kadadakkel ti papaya. Anya? Ibabaon ko ni Jason ang mapan gumatang iti tiyendaan. Nga masadot ka no. Awan kwarta na. Kasano ko ma, ang maadaan iti kwarta, kat di matagtrabaho. Oh, tatang. Apayan, agsagit ka matay, manugang ka. Sobra mo't gayam ti kinasadot na. May salang mo't ipaggagatan na, tatang. Ha? Adaya mo't paggagatan na? Adda, tatang. Nagagatamangan. Ay, pudnaw. Ay, hanyalaki din aya ni Jason. Tatang. Tatang, da kayo man langon ti mapanagsapol iti mangga, akasla kadadakkel ti papaya. Ha? Ang mga numargrag ti inawak, no jak makapangan iti kayat ko akanon. Ay, Jaskay, kasla siyak matan ti amano kasta. Ibaon mo ti asawam, sana siyak. Alan tatang. Mangga, akasla kadakkel ti papaya. Naa, adamot aya kasta. Isaon, itay ka pa anak istambay di tistor ka. Awan ka di trabaho. Uray saan ang agtrabaho. Agbiagak lata. Ping! Ay, imbag sapay masikog samot ni Bakit Mau. Anya kumat bibiyang mo ngay, numasikaw. Mas dawak nga raw. Day talagis istambay to Ibrahim. Idinto ta masikog ni Bakit Mau. Imbis nga agagawa ka. Anya kumat bibiyang mo ngay. Anya laki din ti sadot a tao aya. Ay, nagmalas mo ni Bakit Mau. Apay, si kaya timang pagpakan kanya. Tapakibiyangam ti biyag kaw. Mala, lipati mo timbagak, Jason. Kahit pumanaw ka di tasango ti store kaw. Tamang ano, agmalas ti store kaw. Jak kayat nya dagis tambay di tasango ti store kaw. Nang runa no sa tao. Tamang ted iti malas. Kunamot lang no perfecto ka ataw. Ping! Pay! Nagalas kanto pay ataw. Di ka man, Jason. Tasi ka, day talanagan mo tinataar. Ngam ta pa nagruprupam ken kinataom ket sadot. Anya laki din na yan. Kasala, Jason. Dakilen ti tiyan ni Bakit Mau. Manggid kan tapno adan to kwartayaw no aganak. Awan nga ron masapula ka panggadan. Mala. Inka mangayaw, ta ipan mo ije balay da Bakit silay. Tangdanan kan tao. Masadutak tatang. Anya laki din ti kinasadot mo ataaw, Jason. Masadutak nga raw. Ingakit mangayaw, ta isupay ti tangdan mo. Ibaon ko langin ni Gurya. Ta isaw ti mangayaw. Ay na, Jason. Pakawanam. Siyak ti baon mo, mangayong. Man ano?
Ingka kiding, tay supay kwarta. Ay, anya kalakit din aya. Iunay mo dati, sinalbagkan. Nag-uwi ka mo, tay. Anya lakit din tinaasawa kaya. Tao ka di pay, wano may salabang bante. Na, Ay, agbabawi ka talaga. Nakikalay sa ka, Jason. Anya lagi din ti kasi abiyag ko aya. Nakakaasi ka. Nakiasawa kiti sadot launay a tao. Anya nga dati aramidak aya. Ay, isinagsamatan. Imbis nga iso ti agpursige nga ang trabaho. Ingam saan? Tasyak pa'y ti patudunan na. Ah, Jason! Payasadot ka! Day tala aglamot ti paggagata! Oops! Si katinangayaw, Gorya? Wala na silay. Masikog ka? Ngam si kapay latinangayaw? Kasanomot nga minana kat di matagunay ni Jason. Kasano kami amadan nga iti kwarta. Nang runa taga nakakton. Anya lakit din ti asawam aya. Ay, makapasuron a panunutan. Sobra ti sadot na. Wen nga rod nana. Ibagamkin nila kay mo ta iso ti mangayaw. Tapno ad-adaw. No ado ti kayo ayag na. Siyempre, dakdakkel mo ti tangdan na. Wala na. Ibagak tuwin to nagawid ah. Hay, anya lakit din ti kasta klase ti asawa aya. Grabe! Grabe! Tatang, kabulana kun. Aga nakakton. Ay katwan anya nga rod kat masikog ka. Tatang, awan pa'y maigatang ko itibado kan ulas ti baby. Apay ngay asyak ti pangibagaam. Kasanumot ngamin. Kadi mo't agunay ti anak yo. Nakatugaw latan, wano saan, nakailad. Mala, bayam. Ta inak to iti kaaruba. Ta bareng adda madawat ko akawas ti maladaga. Ay, anya laki din ti kastoy aya. Kasla syak mutten ti ama. Ta syak ti agirimidyaw para iti panagpasngay mau. Kasanumot ngamin tatang. Awan mo't panunod di anak yo. Iso ada kayon ati mga kam iti akam na kuma. Anya? Anay ko. Nagsakit ti tiyan ko. Anay ko. Uy, Jason. Uy, Jason. Agriin ka. Unay mo dato, heng. Istorbo kay ti panaturog. Nagsakit ti tiyan ko. Ang tumar kay ti angas na. Tadi ka makaistorbo iti panaturog. Jason! Ang anak ako! Inka mga ayab iti pangiluganan ta kini Gloria, tay pantan iti ospital. Da kayo na timapan. Anya ka laki iti naya, Jason. Ala, aggunay ka, Jason. Inka mangkita iti pangiluganan ta iti asawam, tay pantan iti ospital. Ay, kaka. Si kaka day ti ama day ta maladaga. Ta si ka matibantay day ta nagpasngay. Ha? Naggasat kan. Taubing pa'y ta asawam, kaka. Ha? Karupropam mo't unay ta anak yaw, kaka. Ha? Lakay kan. Madapay laeng putot mo maladaga. Ha? Na, kaslamas daw kakanagiti bagbagak. Mala, innakaon, labsan kan, kaka. Na.
Anya ti linaw-lawat de di apada kalakay. Siya ka na ti ama to'y maladaga. Ay, anyan. Hoy, sa daw. Ingkag sapul iti panggedam. Tapnosan niyag bisinti anak mo. Anya ti anak kaw, tatang. Babae wenno lalakay. Lalaki, lukaw. No di ka pa'y lagbalbalew. Ang mga no isina kan ni Gloria, lukaw. Ha? Mala, inkagat agsapol iti panggedam. Siya kunti makamaw iti aginam. Inton madamdama. Yawid ko idan, apaman amabayadak ti bilday di ospital. Imayak lang na ngala iti pagbayad ko iti ospital. Tatang, karupropak ka iti putot kaw. Ay, lukaw. Alangan asyak ti karupropa na. Asino kumapay nga raw ti karupropa na. No di sika, tas sikamot ti ama na. Ngam sapay la kuma, tas saan na atawidan ti kinasadot mo. Tatang. Ala, gunay kan, inkan mang sapul iti panggedam. Tapnosan niyag bisin ti pamilya. Nanasilay, mabalin ka di asaklangan ti tangda ng magbalsay. Saanan, ang mga nuwardi-wardi lati trabaho. Ngamen, sadot ka. Maistresak laeng no kasta. Ay saan nana? Aggagetak itan. Aggagat ka itan? Kasta nga raw nana. Ay katurumbang lang ah. Ngamen, addan putot mo. Agagawa ka. Tanusaksak lutem latan dagiti dakulap mo. Ay awan na. Awan na saya at apagbanagan ti pamilyam. Uwin nana, amok itan. Mala, agbalsig ka nga raw. Kalpasan na, aggaik ka di talikodan ti balay may. Kalpasan na, mga ramid kanto iti dalikan apaglutwak iti kanan ti baboy. Uy, nana. Kalpasan na, ibaon kan tupay nga agpatpat iti runo. Ket yalad mo, ijay pagmulaak iti natang. Uy, nana. Kasta ah. Ala, irugi mo ti agtrabaho, tas idadaanak amang sweldo kan ka. Uy, nana. Ay, anya laki din aya. No kumaidi pa anak ka amirisak. Saan ko man napariga ni Gloria nagtrabaho. Sakbay nagpasngay. Piman mo ni bakit ka? At, napanugak ah. Napanog ka ni ti hustaw, Jesaw, nanak. Agkarasubli ka mangayaw. Aginana kamot ah. Sapay di ka pa'y nangal daw. At dapay sublik abunagan tatang. Naskin amabunag ko amin ng dagiti kayaw. Tapno tangdanan ako ni Nana Silay. Anya laki din aya. Gimagat kang agpaisaw. Ngam sobra-sobra man matayin. Anya laki din aya tatang. Idi sa dutak. Adda makunayaw. Sa itatagim magutak. Addalat na makunayaw. Ay na, Jason. Da ito itilaglagi pa. Dakas tagsadot-sadot. Ken dakas mati sobra nagagait. Adi mo pa yin masangot ti mangan. Taamangan no agsakit ka. Iso nga ita. Aggagat ka na ta. Ngam di mo matbaybay antibagim ah. No mabisin ka, mangan ka. Woy, tatang. Oh, makitam na ito akwartang ay gumkaw. Bakay? Adtaw. Awata maun bakay. Adda mananiyawat mo kanya? Win ah. Ta nagtrabaho ak. Ngaraw. Talaga anong balbaliw kan alakay? Ngamain. Nakakaasi ka no si kalat ng timang manggay. Bakay? Agyaman ak no kasta, lakay. Ay, anya laki din aya. No apay nga itala nga nakaamiris at bakay? At least, nakaamiris kan. Naragsakak iti dayta. Sapay sakti sarsaritain dagiti tattao. Asadutak kanaw. Malas mo kano ta sakti nakiasawaam. No apay kano adinak pala sininaan. Dandanin ah. Ha? Ngam, kunani tatang ambo. Nga agan ano sakkano, tabarang agbalbaliw kan. Ay na, mabainak unay king ka bakay? Sorry, bakay? Tinapatag, agagat kan, Jason lakay. Nang rona pa'y taaddan anak ta. Win bakay, sorry wine. Sorry at talaga. Ikaray, saan akong ngagsadsa daw?
Aggagot akong para iti pamilya ta. No adaan kan iti asawa, ay ket aggagot kamot na. Tamno din to agbabaway anak ki asawa kin ka. Alah, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maisapay a pakasiritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Sadom! Dito'y drama tayaw, anyalaki din! Insurat ni Dorothy Licas. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, pudnaw, adda gudgod ni Nineng. Ay, sus! Apay anagudgod, makaakar day ta. Ay, katsan siguro nga agdigdigos Sapay aglaklako iti merienda. Sapay makit-kita ti gudgod na. Sa dino ti ayan ti gudgod na? Ay, aguli magkan. Tay sunday tan lumabas na masidagan. Isungag paisaw. Nineng, papanam! Ijay man palingke. Ta, mapanag gumatang iti sursur ko ang merienda, tata. Ay, kita di sakan na. Lumawlawa di gudgod na. Awan mati makitak. Mingmingam ngamin ana imbag. Adangag paiso. Apay, tata, nana. Siyaksamo ti pagtungtungtungan nyo? Ay saan? Apay kumapagtungtungan da kangay. O sige, lapsan kayo nga rodan, tagap apuraan. Marurudak man. Apay ngamin anad-anak iti kastoy nga skin allergy. Tapay aya. Ibagbagada ngamin di tarwar agud-gud ka now. Madimot ngamin kan ka ti agsida iti buggoong. Ngam apay nga ipilit mo. Rin naman naklaang mo di dinangdang. Sapay di tasakam ti nagtubuan day ta skin allergy. Ay, sapay nakauy-uyaw dagiti kakaaruba. Saan dalang na uyaw? Dakas ti ugali da. Ay, di yu as-asit gani Nineng. Apay nga Apay ayaan ti. Huwag paiso antay. Ay, ada makakarasakit na. Kakalugaran. Denggan nyo ti bagbagan ni Nana. Sige Nana, ituloy mo. Ni Nineng, anda sakit na agud-god. Makapariak. Amuyo ka day. Lumawlawa di gud-gud ije gurong na. Adagayam gudgud na. Saan nga minaman agdigos? Ay, kastaya. Nagaduti danom kabuteng nakit din tagdigos. Ay, kabuteng na nga raw, dagbugaw. Saan nga agdigdigos? Kumaro tigudgud na kasta. Isu nga raw dabalbalagan kaya, o saan kayo nga umas asidagkan kwa na? Diyak kaya ti maakaran iti gudgod. Sino nga'y kumati mayat ang maakaran iti gudgod? Nangag ko asi kalata ti pagsasaritaan dagiti karuba. Siyak manon. Aday wanda ka kano, tama nga maakaran da iti gudgud mo. Nagsakit mo ti pa nagsasauda. Di mat imbagaken ka, asaan anasaya ti panagpampanunot dagiti karuba ta. Ay, kasladan akon iti makaakar asakit iti kasta pa nagsasauda. Iso anasay-saya at asikan ti umadayo kadakwada. Ay, nasakit tinakam ko iti dayta ngay bagbagada. Saan ko mangagsakit tinakam mo? Liklikam ngamin timakan amang ipaaykan ka iti allergy. Nay, Nineng, anya ti araramidem di taoy. Nay,
Api akas lang nakigtot ka, nakakita kanya. Umayak mataglaba dito ipaglalabaan tayo Ay, mapang kay Jia banda. Sa dino. Ijay niyo, ijay. Ay, nagadayon day ta itudtod mapaglabaan. Katno nga'y maakaran kami iti gudgod. Ay, narigatan. Asino nga minaya, tinagkuna nga da gudgud ka. Di ka man. Katno makitkita di tagurong mo day tagudgud mo alumaw lawa. Ay, saan na gudgud day toy? Ay na, saan na kami nga alilawan tagudgud day ta? Kan saan na makaakar day toy? Siyak man laang yan ti umadayo, no saan mo akayat ti umadayaw? Ha? Mabutang kami ang maakaran, nariga ti maadani ti gudgod. Agawid gayam ni Tulits. Asino a Tulits? Dengay ka roba tayo anabayag iti abroad. Nilito? Wen, Tulits ti palayaw na. Ay, agawid gayam nilito, kat nabayag mati ti abroad dayjay. Ay, sigurado nga ado ti urnong dayjay. Ada nga rod pasarabo tayo kan kwa na Kaanakak dayjay kay. Kasano ko maanagbalin na kaanakamot. Basta kaanakak. Ay, di kaanakakmat nga rudan Amom nga main, mas ado ti maitad ti kabagyan, no aggapoy di abroad. Isu nga ro, nakaanakan ta adwa. Inak makisarabo bakit? Makisarabo? Asino ayati simmang pa? Ninghay Lito akaanakam. Ay, nagbakasyon ni Lito? Inta makisarabo kan kwa na. Ay, kaanakak dahi dyan. Katuan, kaanakam mismo. Ay, ano ati itad na kanya? Katinta nga roden Ay na, sigurado nga ado ti tao. Mapanak to inton sisyak lang. Kaanakan, simangpat kagaya main. Wanangkal, at dakon. Arakupan ka man nga rod kaanakan. Ay wana, umasidag ka angkal. Aguray ka man. Anya dagita na labaga ang nagbabasit ang nagtubo di tatakyag mo? Dagito'y angkal. Skin allergy dagito'y. Skin allergy? Good samot dagita. San angkal? Skin allergy lang. At damot skin allergy ni Auntie Manining. Ngay bagbaga dagiti tao, agud-gud ka no. Isu nga ison ti pag-istoryaan da dito'y lugar tayo. Gapo iti dayjay nga skin allergy na. Ay kasimat nga rin ni Auntie Anining, ano kasta? Ay sus ka anakan. Nagadun dagiti agsangpat akaroba nga umay makisarabukan ka. Nadamag danghamin ang nagawid ka. Asino ngay dagita makisarabo? Kalugaran tayo mat San tayo mat akabagyan dagita? Saan mat talaga? Tada kami laang kini Antim Anining ti kabagyam. Ay, nagapu ka na nakisarabo kini Tulits. Kwa tata, awan igam ko ni. Ay, kadno mapan kami mo't makisarabo ka ni kaanakan Tulits. Ado ti inyawid na pasarabaw. Adu nagduduma. Intayo garudan Mabit lang. Aguray kayo. Nay. Apay asiram ti dalan mi ngay. Ay, aglisi ka man dita. Sakbay amapan kayo makisarabo. Ibagak ka na kayo nga dagudgod ni Tulits. Anya, good God. Ay, di makaakar asakit. Akas iti sakit ni Neneng bakit mau? Nakarkaro pa'y ket no napumpun no ti dua atakyag na. Naglalabaga nagatil ka naw. Anya? Ay, good nga tangag pa iso dayta. Arako pagkuma. Saanay, jak kaya ti maakaran iti gudgod. Sapay gudgod ang naggapu iti abroad. Ay. Sana gudgod dayta. Anya nga igata dayjay. Skin allergy lang. Sana makaakar. Kan sana delikado. Saan kayo amabuteng? Pagbutngan mi kumangay kat saan matagudgod dayjay. Huwag nga agpaiso. Skin allergy lang dayjay. No arako nakakit. Arako pagmay. Ay no biso-biso ti kayat na. Ay kat makibiso-biso akmat Sayang matjay pasarabo na. Iso nga intayon makisarabaw. Kasjay gayam itan. Numarigrigat, ibagayo agud-god. Angam no naggapo iti abroad, skin allergy laeng.
Sus, nakaroon sa dayta skin allergy tulates. Saan nga tagudgod daytoy? Ay, saan nagudgod dayta? Nagkunamot agudgod. Skin allergy lang. Mabuti nga, takunada agudgod. Nagmadi adenggan. Ang mga no aday wandak dagiti tattao. Nagado ti ited mo apasarabo kanyak. Adaywan kakit dain. Anya nga iti panagkunam dito'y sakit ko, nana. Kwa. Ay, apay anana ti awag mo kanyak. Antinak. Anti ka aya? Ay, wan. Siyak, ti ante ma mismo. Anya nga ron ti panagkunam dito'y sakit ko, ante. Skin allergy mo't dayta nga agpaiso ka anakan. Saan agudgod? Adayo, agudgod dayta. Imbag man, ta skin allergy lang. Saan ga magudgod? Ay, itid mo nga ro din jay pasarabo, may. Tapno agawid ka, men. Ay, wan ka anakan. Tanay mapanak pa'y agluto iti kanan may kani uncle mo. Di ka madanagan. Sana gudgod dayta. Lakay, agim-imbagan ti skin allergy. Nasayat mo't tapno saan da kang adaywan dagiti tattao. Maikat iti panunot dangad da gudgud mo. Nitulit, saan nakarkaro pa'y tigagatal na? Saan da akinabutang? Siya ka ba sitlaang? Kasta launay ti panangibabada iti kinatao? Kasta nga rod ti ugali dagiti tattao. Gapo ka di tawan makukwartak? Iso agud-good ti sakit ko? Ket nilito ang naggapo ija abroad, skin allergy laeng kano. Siyakman mo ti mapan makisarabo ka ni kaanak kakalito? Mapang ka Padasandak nga uyawan dagita at tao amalamsak tako silapak amin ida. Lumaban na kita lakay. Saan akas idi anakadomo gaklaang? Aw, kumusta ngay dayta gudgud mo, neneng? Ay, ipilit yung tumat kami na gudgod. Oray saan mo ta gudgod? Gudgud dayta. Ti gudgod, jay sakit ni tulit sa kaanakan. Ha? Dayjay ti gudgud? Sigurado ka? Naglawagan aday jay ti gudgod. Kat si kangay, anya dayta sakit mo? Ay, daytoy sakit ko. Kat skin allergy laang. Ngamen, imma daw. Idi nanganak itinabugo nga na dinengdang. Ay, basta. Gudgud dayta. Awan pa nagduadwak agudgud dayta sakit mo. No ado siguro ti maitad ko kada kayo. Skin allergy laang ti sakit ko. Ngam no awan maitad ko kada kayo. Ibagayo na gudgod. Ay na, Auntie Neneng, namiss ka. Ay, namiss ka mo't kaanakan. Nan kita agman dito skin allergy. Kita man tay. Ti ko na dagiti karo ba nga imay nakisarabo kanyak kat skin allergy laeng. Saan damot ang mabutang nga masidag kanyak? Oh, makita mo dagita nagtubo di tagurong ko. Wanan tay, nan ano nga dayta? Ay, allergiyak nga rot iti bugong. Iso aday to, iti makun ko na nga skin allergy. Kato'y sakit ko nga'y. Good God? Ay, yan laki din nagiti akakaaruba aya. Sana bali, Auntie, Anda pasarabukan ka. Kat isumod day tatirantak diti balayaw. Kan siyempre, kayat kamot ako mustaan Agpadpada tagayam nga ada sakit na iti kudel. Nay. Apay ngay? Agagatal matan ti kudil kaw. Ay, kat gapo siguro dayta iti panang dildil yo kini bakit kaw. Adamot agtubtubo ang naglalabaga dito yung kudil kaw. Nan, kita agman. Ha, anya ngay dagitan. Saan kan samot ama nagdigaw stata, kan managbuggo. Ay, hindi ka man nagsawi, di kasta. Apay nga rod ang nagtubo dagita. Anya ngay nga ta dagito yan. Daytan ti bagbagada agudgod tata. Anya? Isuanas ken nga aday wanda ka. Taamangan no makaakar ka. Nana,
Sa dino ti papananyong? Ay, indak man nagpa-check up, ijay ilay. Ngamen, ado tinagtubo dito tel-tel ko ang nagatal. Ay nan, kitaak man nana. Ay, umad-aduda ngamin ka. Good dayta, nana. Ay sus, makaakar-unay dayta. Naiunay kamot ngagsasaon, neneng. Pudnumat, nana. Ay, di kayo mas asidag kanyak Ay, kadyay nga rugod-gud mo nga, awanan. Hindi pa'y nga awanan nana. Diyak nga minin agsidsida iti adabugoong na. Tapno saan nga agsublay. Ay, siguraw. Ang mga no skin allergy laang daytoy. Ay nanana, good dayta. Ay, di mo man ipilit. Ala, ingkay pa check up. Tapno mamati ka agud-good dayta. Nakarkaro pa'y ngam iti skin allergy. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.